Dol, ako padong dol. Asa padong? Asa ka padong ba? Nag-pre-rides ko. Asa na pedilasyon? Naglaray. Kabot pa na SM, buwara. Abot SM? Ha? Unahan SM. Tol-toli lang ko ka sa napita. Ha? Nag-pre-rides ba ko? Nya nag-vlog sag ko. Okay ra nimo. Oro magugnaw ka. Basta lumad ka taga dire. Taga dire ka lumad ka taga dire. Unsa ni lugar dire? Liluan? Istaka Liluan? Liluan ani. Oh, taga Compostela. Oh, isulot na oh. Ato ta, laras ta. Nag-vlog ba ako ha? Makitaan ba yung vlog na ako? Isulot sa rin oh. Tagaan sticker. Sige, sakay. Tagaan sticker. Oh, mo na ya. Lasyo no? Tutuloy ko ga sa napita. Unahan pa na sa SM. Dol. Ay nagabot SM, dol na. Sige. Pangunit. Lumad ka taga dire, istaka. Pakitaan na ba ka sa vlog na ako? Okay. Unsa may mga play doon nimo? Elteco? Shout out sa mga Elteco diha. Taga Danau ko. Unsa may pangalan mo sir? Elijah Mark. Shout out sa mga Elijah diha. Yung kaliwat si Elijah nasakay na ko. Shout out. Pwede, unsa man? John Mark Montenillo. Shout out John Mark Montenillo. Nagpa-shout out si sir. Ikon sa mananay mo? Imong bayaw. Shout out John Mark Montenillo. Iyak nung bayaw, pinakagwapo. Sa Tagasa, Compostela. Shout out taga Compostela dia. Kami sa atong vlog. Imong uyab, bisig mo shout out kasi imong uyab dia. Single. Obre kay uyab dia. Oy. Asa man ka nag-eskwela? Danau? Si Tio. Shout out mo? Ikaw, kaya naman. Bugoy-bugoy eh. Unayon. Okay. Abot na ka. Salamat kayo. Balik lang kung labay aning kanang hirnit ha. Sige, lamat. Sige. Gusto mo shout out sa tabi. Kinsa man yung shout out dere. Shout out Rose Bayo. Shout out sa libreng sakay from Tak-an, Tabuk, Danau. Shout out Brian Lucinio. Shout out pare. Shout out Ima Maying. Shout out ko ni Romel Amancio. Shout out Midis Kutilas Balistoy. Pa-shout out ko sa akong mga igsuon diri sa Bohol. Shout out Team Pakanya. Shout out ko Timi Pakanya. Shout out Gerbin Jan Valdez. Pa-shout out idol from Kahumayan dol. Shout out Moon Tiger. Shout out dol Matik. Shout out Ima Maying. Pa-shout out Kudol Matik dol. Shout out Bargaminto Carmin. Shout out Banson Family from Tabuk Tangki to Danau City. Shout out Iris Kusta. Shout out sa ako mga suki sa Happy House Donut Compostela. Shout out GR Lucero. Pa-shout out from Curti Carmen. Shout out Bargaminto Carmen. Shout out Tabudlong Family from Tabuk Tangki to Danau City. Shout out Malasarte Marites. Pa-shout out ko sa akong mga sakop Malasarte family diri sa Purok Hilltop Barangay Karamukan from Compostela, Cebu. Sumara to no sa tanang magpa-shout out no. Amping mo. God bless.